chicos, esta es la lavadora Engie de miniatura. Bueno, yo lo voy a encender. Le voy a poner un ciclo de lavado y... porque vamos a lavar, vamos a disfrutar. Bueno, ahí es muy bonito el tambor. Ahí ven, es muy bonito. ¿Ya? Y bueno, tiene dos funciones para lavar y centrifugar. Bueno, vamos a recoger el motor Rey. Esperen, que voy a acomodar. Bueno, yo ya tengo una ropa aquí que está sucia. Abrí una tapa de esto. Se va a coger el motor. Ahí ven. Ciclo de lavado. Comenzamos. Paso número 1. Espera, creo que es aquí. Allí es. Sí, porque no hice mal, porque ya es centrifugado. Tapamos. Y ahora vamos a meter la ropa. Vamos a poner la cámara. Acá está la ropa. Sacar el tambor. Vamos a poner la ropa que está sucia. ¿Sí? Ahí se ven, chicos. Ahí. No tanto porque si no se va a hundir. Bueno, chicos. Vamos a comenzar. ¿Ya? Acá yo tengo el detergente. Lo voy a colocar un poco. El detergente. Ya. Este me trajo en el fabricante Engie. ¿Ya? Es fabricante Engie. Y es detergente líquido que trajo en la caja para lavar. Y chicos, bueno, yo uso la mitad porque no, la mitad del resto no va a servir. Va a ser otra lavada de aquí me sale. Agregarle en agua. Yo tengo unas botellas que les voy a enseñar. Ahí están las botellas. Bueno, vamos a darle en agua para que se lave nuestra ropa. Bueno, dejen de suscribirse porque vamos a lavar. ¿Ya? Dejen de suscribir. Vamos a echarle en agua. Viene agua, miren. Está cayendo agua. Y poner un nivel de agua 7. Vamos a poner nivel 7. Nivel 7. Ya. Voy a encender la máquina. Ya, ahora sí ya está lavando. Wow, chicos, está que lava increíble. Wow, miren. Es muy buena la lavadora. Bueno, lo dejaré allí.
Chicos, yo tengo que pagar la lavadora y vamos a poner ciclo centrifugado. Vamos a poner centrifugado. Bueno, vamos a pagar porque si le ponemos centrifugado de frente va a centrifugar. ¿Ya? Ahora vamos a botar en agua. Prepárense, chicos. Voy a activar el fresh para que vean cómo bota. Ahí está que bota en agua, chicos. Ya, ese es el agua del lavado. Luego continuamos con el enjuague. Voy a recoger el motor Ryan centrifugado. Ya. ¿Está? Bueno, ya botó en agua. Y ahora vamos a ponerlo a centrifugar. A centrifugar. Ya, voy a ponerlo en centrifugado, chicos. Ya. Te voy a poner en centrifugado. Ya para que nave. Bueno, para que se centrifugue ya. Que sea la ropa mojada. Ok, ya se activó una bomba de desagüe. Yo ya recogí el motor Ren, ¿ya? Ahí está el agua que botó. Ok, vamos a parar acá. Vamos a darle off. Ok, muy bien, ya centrifugó. Y ahora vamos a hacer el ciclo de enjuague. Vamos. Bueno, yo ya recogí el botón relay lavado. Y ahora hay que acomodar bien la ropa que está. Ven, chicos. Ya, ahí está bien. Ya, ahí. Ahora sí vamos a echarle en Daphne. Acá. Un poco de agua. Ya. Ahora vamos a llenarlo. Ahí va cayendo el agua. Vamos a llenarlo en 7. El 7 está por acá. Por aquí está. Vamos a ponerlo en la barra.
vamos a ponerlo a centrifugar. Ya en centrifugado final vamos a poner. Vamos a poner en centrifugado final. Ya. Ahorita va a botar en agua. Ahorita voy a recoger el motor en centrifugado para poder botar en agua. ¿Está a apagar? Bueno, ya está apagada. Vamos a centrifugar. Ahí está botando en agua. Bueno, ya se ha terminado casi de botar en agua. Y bueno, ya acaba. Y ahora vamos a hacer el ciclo de centrifugado. Vamos, ya. Bueno, mis manos están un poco mojadas porque, miren, están mojadas. Y bueno, vamos a iniciar el proceso de centrifugado. Ya, yo ya recogí el motor en centrifugado. Y bueno, chicos, y miren, cuando giramos, centrifuga. Está bien estable. Bueno, vamos a encender y vamos a poner el centrifugado, ¿ya? Hay que poner el centrifugado para que seque la ropa. Ciclo centrifugado. Ya. Ahora sí está qué. Bueno, de ahí botó un poco de agua y... Ok, vamos. Uy, perdón, casi se me cae el celular. Bueno, estos novados me parecen interesantes. Bueno, pues seguimos.
Chicos, vamos a detener la lavadora ya porque ya se rifó mucho. Voy a poner el sonido de él, ya. Voy a ponerlo, espere. Ya no puse, chicos. Ahora sí se va a notar. Ahora el motor Ryan ¿qué pasa? Se soltó sonito. Ok, ya acabó de lavar la lavadora. Ya acabó de lavar. La ropa quedó limpia. Está limpia la ropa. Ahí ven. Manejar un poco la lavadora. Voy a apagarla. Bueno, la ropa está limpia. Y ahí ven. También. Bueno, chicos, tienen que darle like. Ya al inicio me dejen que se suscriban. Así que tienen que suscribirse. Ya, adiós. Adiós.